Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha leh, nyi ma hk'aw lo le gawˬ lehˬ cawˬ piˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'e le. Yaꞈ nyi lehˬ le chaw, ดอยอินทนนท์ awˬ hawˉ yaꞈ la ve le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve awˬ chehˇ a ve ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ le, chaw paˇ hui la ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ yaꞈ k'aw to geu chehˇ ve le chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ ci น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le, อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ hawˉ cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ci lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hawˉ ve mehˍ le iˉ kaˆ g'uiˬ ci awˬ maˇ gaˬ heꞈ le chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ ci awˬ hawˉ teˇ htehꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la chehˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lonˉ le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o chi teˇ kaˬ chaw แม่กลาง meh ve ceˇ le. Hk'e k'o, chaw le yawˇ hk'aˇ yawˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve mehˍ le. Hehꞈ puiˉ hk'aw chi teˇ taw chaw gawˬ daꞈ jaˇ le, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ lawˬ le. Iˉ kaˆ tawˆ ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ k'aw na paˉ awˬ ve mehˍ le chaw le, yaꞈ k'aw na paˉ awˬ mehˍ, chaw k'o yaꞈ k'aw yaꞈ e chehˇ ve, chi ve yoˬ le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve laiˉ g'aˇ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o chi ve a ca guiˇ la ve te ve chaw awˬ na awˬ maˇ gaˬ le mvuhˇ hawˇ, chaw mvuh guiˇ kuiˬ ceh gaˬ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o lo le, daꞈ jaˇ ve chaw chaw na awˬ cawˬ ve mehˍ. Chi ve lehˬ น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ le chaw ca guiˇ la, g'aˇ ca jehˇ la ve le, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ lawˬ le. Coˬ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ a la ve le, chaw paˇ oˇ paˇ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ le hkanˍ k'ai tuˬ awˬ pon le, chi kaꞈ vaˇ te leh tcuhˉ a ve mehˍ le. Ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ hui laˇ chehˇ ve le, yaˇ paˍ Daˍviˆ yoˬ le, chi teˇ g'aˇ le ngaˬ yaˇ paˍ le iˉ kaˆ g'uiˬ a law mehˍ. Hk'e k'o chaw iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o hawˉ law k'o le chaw mvuh guiˇ kuiˬ aˉ po k'o ehˉ teˇ hpaˍ te a ve iˉ kaˆ hk'oˆ naˉ le, awˬ mui caˇ ve le, mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ le, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ heꞈ law mehˍ. Chi teˇ hkui tuˉ k'o le, a ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ peuˬ gehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ suhˉ htaˇ law k'o chaw suh kaꞈ hk'a peu-eˬ huˉ a ve iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw aˬ maˇ loꞈ e tcuh ve, chi teˇ hkui lehˬ k'awꞈ hpaw a ve mehˍ. Chaw le hk'aw mvuh jaˇ ve le ดอยอินทนนท์ hpawˇ ve le iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o hpehꞈ ve yoˬ. ดอยอินทนนท์ hpawˇ chaw le iˉ kaˆ g'uiˬ ci laiˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ kaꞈ law k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o le น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve teˇ kaꞈ yoˬ. K'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o, ca guiˇ la le, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ le, hk'aw hk'oˆ kaꞈ guiˇ kuiˬ pehˬ jaˇ. น้ำตกแม่กลาง le, iˉ kaˆ g'uiˬ ci แม่กลาง k'oˆ ve chaw naˉ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o lo chaw อำเภอจอมทอง hpawˇ cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ le, g'aˇ jehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ hkawˇ na k'o nyi ma kaꞈ sha, nyi ma kaꞈ gawˬ ve le, nyi ma hk'aw haw chawˇ haw moˍ ve kaꞈ gawˬ e k'ai paˆ mehˍ. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha leh, nyi ma hk'aw lo le gawˬ lehˬ cawˬ piˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'e le. Yaꞈ nyi lehˬ le chaw, ดอยอินทนนท์ awˬ hawˉ yaꞈ la ve le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve awˬ chehˇ a ve ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ le, chaw paˇ hui la ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ yaꞈ k'aw to geu chehˇ ve le chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ ci น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le, อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ hawˉ cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ci lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hawˉ ve mehˍ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ci awˬ maˇ gaˬ heꞈ le chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ ci awˬ hawˉ teˇ htehꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la chehˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lonˉ le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o chi teˇ kaꞈ chaw แม่กลาง meh ve ceˇ le. Hk'e k'o, chaw le yawˇ hk'aˇ yawˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve mehˍ le. Hehꞈ puiˉ hk'aw chi teˇ taw chaw gawˬ daꞈ jaˇ le, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ lawˬ le. Iˉ kaˆ tawˆ ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ k'aw na paˉ awˬ ve mehˍ le chaw le, yaꞈ k'aw na paˉ awˬ mehˍ, chaw k'o yaꞈ k'aw yaꞈ e chehˇ ve, chi ve yoˬ le, น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve laiˉ g'aˇ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o chi ve a ca guiˇ la ve te ve chaw awˬ na awˬ maˇ gaˬ le mvuhˇ hawˇ, chaw mvuh guiˇ kuiˬ ceh gaˬ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ ci k'o lo le, daꞈ jaˇ ve chaw chaw na awˬ cawˬ ve mehˍ. Chi ve lehˬ น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ le chaw ca guiˇ la, g'aˇ ca jehˇ la ve le, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ lawˬ le. Coˬ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ a la ve le, chaw paˇ oˇ paˇ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ le hkanˍ k'ai tuˬ awˬ pon le, chi kaꞈ vaˇ te leh tcuhˉ a ve mehˍ le. Ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ hui laˇ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ yoˬ le, chi teˇ g'aˇ le ngaˬ yaˇ paˍ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ a law mehˍ. Hk'e k'o chaw iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ hawˉ awˬ lawn k'o le chaw mui guiˇ kuiˬ aˉ po k'awehˉ teˇ hpaˍ te a ve iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ naˉ le awˬ mui caˇ ve le mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ le. Iˉ kaˆ uiˍ jaˇ heꞈ law mehˍ. Chi teˇ hkui tuˉ k'o le, aˬ ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ peuˬ geh heꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ suhˉ htaˇ law k'o chaw suh kaꞈ hk'a peu-eˬ huˉ a ve iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw aˬ maˇ loꞈ e tcuh ve, chi teˇ hkui lehˬ k'awꞈ hpaw a ve mehˍ. Chaw le hk'aw mvuh jaˇ ve le ดอยอินทนนท์ hpawˇ ve le iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. ดอยอินทนนท์ hpawˇ chi le iˉ kaˆ g'uiˬ ce laiˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ kaꞈ law k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ le น้ำตกแม่กลาง k'oˆ ve teˇ kaꞈ yoˬ. K'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o, ca guiˇ laˇ le ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ guiˇ kuiˬ awˬ te daꞈ jaˇ le hk'aw hk'oˆ kaꞈ guiˇ kuiˬ peh jaˇ. น้ำตกแม่กลาง le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce แม่กลาง k'oˆ ve chaw naˉ le iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ chaw อำเภอจอมทอง hpawˇ cawˬ ve yoˬ. Le daꞈ jaˇ le g'aˇ jehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ hkawˇ na k'o nyi ma kaꞈ sha, nyi ma kaꞈ gawˬ ve le nyi ma hk'aw haw chiˇ haw moˍ ve kaꞈ gawˬ e k'ai paˆ mehˍ.